Loktuman na den srefsrefi. Hosea 4 vers 6. Dus Gado e taki, disi un mus du, un mus tyari a wortu kon gi den sma fu unu, meki den sabi suma na den baka. Want fa a du kan taki wan heri folku, wan heri nasi, ala den frow fu den man dati e weri falsi wiwiri tapu den ede. Den no bribi ini a wiwiri san Gado gi den. Fa a du kan, fa a du kan, fa a du kan taki wan folku, wan Gado folku, wan folku fu Gado, alamala e waka nanga tatoeage tapu den skin? Fa a du kon? Dati wani taki yu lasi. Dus te mi mus luku yu, dan mi mus leisi yu. A no kan toch? Gado taki, mi meki yu ini mi evenbeeld. Yu grabu toch? Leisi. Da buku fu Hosea, hoofdstuk 4 en vers 6. Leisi. Den ben figi mi pipel puru, bikasi den mankeri koni.